crois que les histoires d'amour, c'est comme les voyages en train. Et quand je vois tous ces voyageurs, parfois j'aimerais en être un. Pourquoi tu crois que tant de gens attendent sur le quai de la gare? Pourquoi tu crois qu'on flippe autant d'arriver en retard? Les trains démarrent souvent au moment où on s'y attend le moins. Et l'histoire d'amour t'emporte sous l'œil impuissant des témoins. Les témoins, c'est tes potes qui te disent au revoir sur le quai. Ils regardent le train s'éloigner avec un sourire inquiet. Toi aussi tu leur fais signe et t'imagines leurs commentaires. Certains pensent que tu te plantes et que t'as pas les pieds sur terre. Chacun y va de son pronostic sur la durée du voyage. Pour la plupart, le train va dérailler dès le premier orage. Le grand amour change forcément ton comportement. Dès le premier jour, faut bien choisir ton compartiment. Siège couloir ou contre la vitre, il faut trouver la bonne place. Tu choisis quoi, une love story de première ou de seconde classe? Dans les premiers kilomètres, tu n'as Dieu que pour son visage. Tu calcules pas derrière la fenêtre le défilé des paysages. Tu te sens vivant, tu te sens léger et tu ne vois pas passer l'heure. T'es tellement bien que t'as presque envie d'embrasser le contrôleur. Mais la magie ne dure qu'un temps et ton histoire bat de l'aile. Toi tu dis que tu n'y es pour rien et que c'est sa faute à elle. Le ronronnement du train te saoule et chaque virage t'écœure. Faut que tu te lèves, que tu marches, tu vas te dégourdir le cœur. Et le train ralentit, c'est déjà la fin de ton histoire. En plus t'es comme un con, tes potes sont restés à l'autre gare. Tu dis au revoir à celle que t'appelleras désormais ton ex. Dans son agenda sur ton nom, elle va passer un coup de Tipex. C'est vrai que les histoires d'amour, c'est comme les voyages en train. Et quand je vois tous ces voyageurs, parfois j'aimerais en être un. Pourquoi tu crois que tant de gens attendent sur le quai de la gare? Pourquoi tu crois qu'on flippe autant d'arriver en retard? Pour beaucoup, la vie se résume à essayer de monter dans le train, à connaître ce qu'est l'amour et se découvrir plein d'entrain. Pour beaucoup, l'objectif est d'arriver à la bonne heure, pour réussir son voyage et avoir accès au bonheur. Il est facile de prendre un train, encore faut-il prendre le bon. Moi je suis monté dans 2-3 rames, mais c'était pas le bon wagon. Car les trains sont capricieux et certains sont inaccessibles. Et je ne crois pas tout le temps qu'avec la SNCF c'est possible. Il y a ceux pour qui les trains sont toujours en grève, et leurs histoires d'amour n'existent que dans leurs rêves. Et il y a ceux qui foncent dans le premier train sans faire attention, mais forcément ils descendront déçus à la prochaine station. Il y a celles qui flippent de s'engager parce qu'elles sont trop émotives. Pour elles c'est trop risqué de s'accrocher à la locomotive. Et il y a les aventuriers qui enchaînent voyage sur voyage. Dès qu'une histoire est terminée, ils attaquent une autre page. Moi après mon seul vrai voyage, j'ai souffert pendant des mois. On s'est quitté d'un commun accord, mais elle était plus d'accord que moi. Depuis je traîne sur le quai, je regarde les trains au départ. Il y a des portes qui s'ouvrent, mais dans une gare je me sens à part. Il paraît que les voyages en train finissent mal en général. Si pour toi c'est le cas, accroche-toi et garde le moral. Car une chose est certaine, il y aura toujours un terminus. Maintenant tu es prévenu, la prochaine fois tu prendras le bus. Ami, prends ma lanterne car j'ai perdu ma flamme. Mon amour est parti, elle a jeté mon âme à bouffer au néant, me laissant le cœur vide. Elle a fait des fertiles, des averses larides. Et l'horreur du monde n'est rien comparaison à ce que l'amour fait à ceux qui dans l'union pensent oublier un peu qu'on est triste ici-bas et qu'ici solitude est le dernier repas. Elle avait les yeux noirs desquels on voit du bleu, on prend pour l'océan dans lesquels on voit Dieu, qui font toucher du bout des doigts les horizons. Mais toujours à la fin on est seul au milieu des vagues de sanglots et du sel dans la gorge et du sel sur la plaie de ce cœur tatoué à son nom que l'on crie au fond des verres de vin, à se dire que la vie, oui, n'était qu'une putain. Ami, regarde-moi, j'ai le cœur qui renverse, la mémoire de ses yeux qui me collent à la peau. Et dans les bars du port, je cherche magie noire pour délivrer mon corps du sort qu'on m'a jeté. Et le sourire des filles, non, ne me fait plus rien. Et je commence à croire que les hommes qui ont pris d'autres hommes pour amour ont réglé la question. Après tout, dis-moi qu'est-ce qu'elles ont de plus que nous, si ce n'est cette force qui fait qu'elles vous oublient, cette horreur au fond d'elles ou à ce monstre qui crie quand elles vous font l'amour. Tu sais qu'elles n'oublient pas qu'il n'y a qu'à la nature qu'elles ne tiennent parole. À tous ceux dans leurs bras qui sont faits prisonniers, j'ai l'âme solidaire et puis ma sympathie à ces fous qui comme moi finiront pas la nuit. Je vous le dis, putain, putain, vous m'aurez plu. Remettre ma tête dans la gueule du serpent,
me laissèrent encore crucifier le cœur pour un joli sourire au parfum de leurs fleurs. Marguerite ou tulipe et de rose à lilas, tu sais l'ami pour moi, elles ont tout ici-bas. Quand elles vous montrent au ciel, qu'elles vous disent qu'elles vous aiment, elles ont toutes pour moi l'odeur des chrysanthèmes. Adieu les gentils, adieu les gens plats, adieu les maudits qui ont pris ma lueur, qui ont jeté dans le noir mes yeux et puis les tiens contre le chant du cygne et les beautés qu'elles crèvent toutes. J'en peux plus de ces jeux qui nous tuent, j'en ai marre de ce cœur, mon Dieu, qui ne va plus et qui toujours s'incline aux pieds de fausses blondes qui nous mènent à la cime, qui nous traînent à la tombe. Stay